ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ mayam pumnamakpu channel asigi maikaidagi Thoibi Keishamna taramna oksari. Ngasisu mahausagu mayamgidamakta yamna nungairaba Wari Macha ama puduna laksari. Wari asibu ibirakpana Thoibi hausik mayamgi maphamda wari asi khudol tamjari mayam punna taminarasi. Lairen bupokpi MAIBI makumdambina masanupida sairi. Aina nangonda kari haibagi hanubi asigi manakta satkanu makoida kapchanganu haiba natro. Karigino nang sok yamna ngangnaba yadrise. Sai lakani angang na niya yamna lamhenganu madugi hanubido nangna angang oibanina mahak kanano karino haiba khanglamloi imana haibasi matung manaw makoida kapchangba yaroi. Lairen tumina lei mahakna sumna tawba thabak asi mamana pamdi yadi thingi haiba mahak khangi adubu mamagi maphamdadi haidokta lona tumina amutombigi manakta sali magi manakta sattuna hekta wari sai matam masida MAIBI amutombi leiriba yum aduda mathanta lei masanupi amakak yauzabani mayum pankiba kuiri karigumba thaudok amadagi mama masa makoi anigi marisu tatnakre nongmata masanupi ama leiki haibagi wakhal mangonda khandre leitre. Ngasisu amuk leiret mama khanghandana tumina hanubi adugi manakta satlammi mamana ukhini haibagi maongda lumlumduna chatlibani usinna sinna yummudu yauraduna abo ai lae abo mana kaubada khumlaktabaduda imungda oina phat changsilage haina sangsili chakhum tamna sanglui maduda amutombina tawramliba matawadu ubada lairen japleptuna mamit kuptana yengduna lei mamangda hauriba asakpa mayaduda hangamaru khradu langsili saisili adugu masiladuda murum soni kanagumba malakle haibagi samin masada phauraduna asumna hairei lairen nang laklabra karigino nangna thongjin paladuda japleptuna leiribu changla une swai lawi lairen matam masi mahakna chahi 13 15 surakpa matanga doini MAIBI amutombi nasu lairenbu magi manakte hehek chingsinnabu hotnai lairenasu hanubi asigi manakte hekta satnabu hotnai adumna mabu kaurakpaduda makhong thangduna sangsili aduga tapna hangi abo nangna tawrise kari tawrino masida MAIBI amutombina nang mamang leikaigi maru kokpa miyamna maiba thambu haina hainabadu madugi misaktu khangbra khangi mabu hatnabu tawribani ha nati nangbu abokna tawriba mahei asi hainingdabrane yamna hainingi abo asumna tapna lairen asigumba phattaba thabak laiten sanabagi lam asida makhong thangba hokibani MAIBI amutombina mana khangjaba mahaidu nongma nongmagi khra lairenda takpi tambi mana haizariba sing asi mana siraba matungda adumak lehaunaba takpi ramlibani somdana kumdambidu mayumdagi isau langduna thoklai laiti haibani da masin kalai tana sakrabano haiba soidana hanubidugi manakta chatlamlani haibani da uthona lam henba masa sibu kari hanubidugi manakta khak chatlanu haidana phana haibani phana phubani yadeba isanupi asi madugi mi phatta mi hatpi MAIBI duna kauduna pungmang manghandorida asuk yamna sauning basibu kari haiduna amutombigi mayum tamna mahak chani amutombina wari kayama lairengi maphamda liri lairensu wari singadu mabukning khoijangna tari MAIBI amutombina hai khoidawa haiba mahai ase yamna lubani adubu masi fazana sanaba hairabadi amaronda yamna nungaiba thabakni miyoiba punsina chaurakna hingba ngambasi sahi jamani haina hainai adubu lairen khoidawa sigi matengna sahi sama yankai hena hingba yai nate nangbu masigi mahai ase khangningdaranya yamna khangninge ba aingondasu madugi mahai du takpiyo ayamna khangningi takani karige aina isuda takloi abokna nya sungsoi soidana takani lisang sitpa punsi ma oigadoribani khoidawagi matengna khoiraklaba unsabu amuk nauthok khanba yai aboknya wari liraklage munna tawko lairen mapukning sangna tari tanja sida mapaldagi kumdambina lakau kaurai hai lairen nang aina kari hai sida satpa yage na haiba natro nang nasukyam lamheli basi karigino nang sai saba pedribra tholo prap tholo asuk kyam na lamhen ba angang hey nang tarabra
yam thuna tholau nang yengo nang ngasidagidi nang nakhong nakhutto pullaga thamge angang na sok yamna lam henba anam kanba hey nang tholaktribra asumna mapaldagi kaurakpa khonjel asi tarakpada makhoi ani job lepi leirena hai abo akhoi gi mana kauri ai ki jai ikhoi mana I phurani isu debu karigi mana phudawriba kari su tawrida abok leiri sidi abok haigi law mapalda thoksi asi haiduna mahakna mang thaduna mapalda thoi sumangda lepliba kumdambi bu yengduna isu leine aigi nakta isu phuganu hairaklibu wafam asida sauningbana loiraduna kanagi isu karigi isu ikhoi ga nanga kari mari thoknaredana ngammi yamna ngammi asuk yamna ngamba hanubi sibu karino ho isu ado nangi nanakta toina kaubirano isa se angang yamna oiri hanubi nang he aigi isa se lemna manghan ga dawri asuk ahaldi oire hairaga asuk yamna wakhal tadaba sibu karino ho maya mapalibado ikaina nabani kharasu ikaiba khangbiyo matungda khak asumna tawbiganu aigi isa se mangba yaroi kumdambi sauningbana henduna asumni hekta wa hairi hanadagi su hauduna sauningduna leibani amutombi kananu haibasi khulai kaiduda punna leiminaba kaubana mayak singna mahak khangi hanubi mahakna masanupi apikpi asibu kauduna tawriba maong asida mahak tasengna sauningbani adubu amutombi ka hek onsinnaduna wangang na batanba amadi kizaba phawbadagi khak haidabani adubu mahak saubana henduna ngasidi hairi amuk makhatai phattabagi marudinya amuk tahanbiramlanu karisu khangjajiba piklibi isa sibu hek manghanna sin laima kizai ai asumna hairaklibu wafam asida kumdambiya ahenbu wa kaidi yamna hainu nang khara khantharaga wangang maduna nangi aphabo oigani ai kanano haibase nang masak khangdra male hanubi nangmu kanano haibase khangdaba mibu leikai se leiram khidranya ho nangse laidin sanabi migi thawai lobi mihatpi asumna hairakpasida khonjel khara kankhatna kumdambiya nang narayadu kaura is kari watani haige sidia kizabna sireba hai chapi mihatpinina nasada kiba masi amta leitrenya ho aina mi hatningle hatkani iningni aduga nangbusu hatpa ngami haibase nang khang wafam asida mathabak geizeduna imaibi mai skizabana loiri aidi kari mine gisibo ho hanubi guru kabi nana siba yarba nangni is sida laitin kaya masanaraga sida na buhonariba ho kanaroye nangi fattabli chat ado mayamna loina khangnai nangna phanaba sida na buhonaba tarabasu nongmodi soiroi laikai miyam hawraktuna nayumga konana nangbusu mai tharga hatkani madudada khulasya ingna sikna leiba ngamgani amutombi kumdambina haidorokpu wafam singna sina magi thamoida hena tasona thinbagum thokli mahak yamna sauningai kumdambiya nang aingonda singnaraba natro singnare nang kaidoge haibano yengo nayimsi mai thabe hek ngamdraba aigi iming hongbige phai adu yongna nangna aibu usittaba sai kanana hana mai thabage haibado yengnaba tare ai amutombi tawgida ngambi amutombi nang masi khangdra male amutombi iti khangange o naramchat adunane nachanupina phawba hanna yengbidribado as nakhoi gumba miphatagon sinnaraga wari sanaba ayamna hainadeda hailairen nang aduda kaidorigi haibane asaidigi aina hairi mayam asia nang tadro mihatpigi manak asida nang karam lainingi laikaina nangbu phana amatta ngangnararoi mihatpini mase nang karigi masi khangde law yam thuna law yumda chasilao hairi basini mathang he nang yum masida saklamlaba nakhongla nakhutlama thude kadabani amukhana chatpa yadanaba haima leptuna dum laine masya aina hairi bisi kanadano kayada anam kalli masano haibani lao haibani nangonda hairi bisi haima sauningna mangol aduda satka khatuna masanupigi masasagal aduda tapaiduna nangna sokyamna anam kalli bisi karigi ha kana lawbakino nangna sokyam phatri bisi haiduna singthai makhut aduna set thaduna tawkhidra hayo tawkhidra haibani matungda nang sida sangkhidra phuduna masanupi adubu puki amutombi mamit ado kuptaba makai kumdambi bo yamna sauna yengduna lehowi mitludagi pirang sinthaduna layren kaplakli mitlugi pirang aduna maithong tamna sinthaduna ima nachalanjare ima chahe nimphugi matungi wari matam ama apokpi mamagi mayokta leiduna mahak masana pamjarabani haiduna
lambiduda makhong thangkiba aduga madugi matungda ngasina muk magi punsi marai sai tharakle legai gi nupi tombireina momon tawna hai ho isu nupa ama phangle as harau bana aidi kaino nungai bana loireba simangai nungai ba haibadu isu gi masak aduna marol ama nungsiriba ngauri aidi kaitheldani radhena ho laibak phaiye ise khoidi aina su isu ase nupa ama hana pamba matang hek sare amaromda aigi sagai gi di piba yamna tangido laina sale ai handaki matang asida adudi isia ipan thabana kaidawai taraba nahan angang unabani nasi ka humni hangsit kumba taredana nasu nupa phangbagi ipan di kaidawbu taraba noktuna hai chak tawdori ni kaino saklen achauba masimni asuk nungairagabu kaino mayam punna harauba phongdokminadoini hoida ise khoidadi ipan thabada chaklen ama thok sindokpa kaise kaisu leiba wa nati sound hek sillo mina so hainaba madumakni aina pamliba nangonda sunya sebau yorokani nangnya lakta bagi yaroi ko soiba yaroi haibasini aidi hausi haima aisula o hairibro isia laktrabadi kaino nangbu atopa miro soidra lakadabani ko noktuna mukhum lai laktrabadi kaino isia lakani tawbadabunya nga tawbagi matumdo khra sauhansi ko nga matum phajari khai migi thamoina penbani migi thamoina penaba haibase isi hoigi laibak phaba oidoini o loina khangida aina khangna tawni haima aisi wa koi suraga leire tawrisi isugi wakaldane pungao he ngauraba asi haiduna mung noksai tombireina asuk nungaina noksaba pau tamjau mataw asibu potpham madugi nakal adomda chaphu yonpham ama leiriba madugi mamangda lepliba lairewna hek ui mamit adu kupta khai chada khoi hek tombireidi ye magi mapukning aduda singnaba ma yaukre tombireina ningtha khra yenge haina lakpani hanabudi mayam amas leira potnida isu masak phajabaduda phajaba khraga leige haidana tawba ningtha khra yenge haidana ise sida leire sida mayam leire sini yengbiro apamba makai munna yengse leiren makuta pariba sapu aduda hena sena paisile magi mataw aduda sapu yonbi ibem halna haire leiren kaino ni nangbo laibak na saba sapu adudabu adu kana paisilabadi loina kairoidro maiga satlamlabadi aidi yaroi ko nangna leigadabani handakti potsitnaga phattabani karamba sapu yenge ba leiren mamai onsilai aduga hai aina pairiba chapu sida laurage hairaga mamal adu piramduna mafam adudagi mahak makhong thangdorakle mayum taba lambi aduda satna wafam mahak ningsinglei amutombina leiringai matam aduda mangonda hairamkibu wafam aduni khoida wa haibasi sanaba hairabadi amaromda yamna nungaiba thabaknida migi thawai lawni aduga nangi nasada hapjingani aduga nangi punsi seising sangdokani yamna nungaina leiba yaba potni adubu aina haidawdi khoida wa tawbase angangdana hena phaiko migi puknungda yawba angangba oirabasu taibang phawbada ngairiba angang oirabasu sat ekta tawhu adu oiradi mayai kale nang si kaunuko wakhala si khanna chatpana leiren mayum yaukiba khanghaudi mayumda satjagi aduga mamang thong adu gamlaung sat lonsinki aduga mahaki lai khurumpham adu tamna sangduna phamthai magi mamitta kaithilda tombireina nokhauki minok aduda uduna laikre tombirei laikai masel amaromda mahaka sahi lenga nomagi thodok amakhakni leiren arum laihau tawge tawi haidana nongmangkha mana khara phutke haiduna nongmangkha mana khara hekpa satlami tombirei khoigi thongal pareng aduda nongmangkha pambi mayam ama pareng san hawi madu tamna sangduna makhutuna mana khara phat thatpa hawi tanja sida magi manak tamna tombirei sanglaktuna asumna hairei lairen kaino namit sap yung masida nongmangkha makhong asida kaidawramiba kaino nongmangkha mana heklibanina udrabra karino kaino da namit sap yung masida kanani hekpa hunage nati ngasi asibu nomaising namit natro kaino nangna tawribasibo haunadaba thabak kayam tawnuda natai sadaba tawnu hera tombirei nangi wangang adubu kaino fazana sumna haiba yadab aigi wangang haidi kaino nangna laktuna heklibase aikhoidani mingondagi pochai hekpabu mapuda hairam taklamdana hekpa haunabro adubu kari wakhalno nangi
ꯅꯁꯥꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯂꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯏꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯃꯤꯅꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯠꯂꯒ ꯃꯅꯤꯜ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯣꯡꯃꯥꯡꯈꯥ ꯃꯅꯥ ꯍꯦꯛꯄ ꯐꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯂꯩ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯔꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅꯒ ꯇꯧꯔꯝꯃꯨ ꯅꯁꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯅꯪꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯥꯏ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯛꯂꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯝꯇ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯂꯣꯏ ꯍꯣ ꯍꯦꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤꯌꯦ ꯍꯣ ꯍꯦꯛꯄꯤꯅꯨ ꯍꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯦꯛꯄꯤꯌꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯪꯇꯅ ꯅꯃꯥꯏ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛꯂꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯡꯈꯥ ꯃꯅꯥ ꯈꯔꯗꯨ ꯐꯠ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯂꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯈꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯗꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯃꯥꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯤ ꯂꯦꯝꯗꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯏꯁ ꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯌꯦꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯐꯪꯖꯕ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯧꯋꯥ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯇꯧꯕꯒꯤꯗꯤ ꯐꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯏꯔꯣꯝꯕ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯁꯤ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯩ ꯕꯦꯝꯃꯥ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨꯝꯇ ꯊꯦꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯕꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯈꯩ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯑꯝꯇ ꯊꯦꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯊꯦꯝꯕꯅꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯄꯪꯀꯞꯇ ꯀꯞꯄꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯍꯦ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯩ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯕꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯕꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕ ꯀꯗꯥꯏ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯁꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯕꯣ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯕꯨꯕꯣꯛꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯄꯥꯝꯈꯠꯂꯤ ꯁꯦ ꯇꯣ ꯀꯞꯄ ꯐꯠꯇꯦ ꯏꯁꯨ ꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯅꯗꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯁꯦ ꯇꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯏ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯃꯥꯏ ꯄꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯨꯁꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯨꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯋꯣꯛ ꯇꯤꯟꯋꯣꯛꯀ ꯇꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯔꯦ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯪ ꯃꯍꯥꯗ ꯀꯞꯄꯛꯇꯅꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇ ꯆꯪꯂꯨꯒꯦ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯥꯏ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯁꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯅꯤ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯅꯗꯦꯀꯣ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤ ꯀꯞꯀꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯞꯀꯅꯨꯅꯦ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯀꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯏ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯄꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯜꯂꯨꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯧꯕ ꯋꯥꯄꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯂꯥꯝꯊꯗꯨꯅ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯜꯂꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯐꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ ꯌꯥꯜꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ
Masu nupa aduna kaplibadu faradaboi haina hek khanbani adubu phaba kauba leite. Angang oiriba mana adu kana kappadi yengma ngamde. Angang adu wabana loiramlani haina makhoisu khali. Pumnamak asi lairena khoida wa sanabadagi tawribani. Ngasi ahing asida angang asibu mahakna hat tawribani. Masa nupa ningthem na hairei. Ma maibam tang kauraga yengthokpana pharoidra. Ahing sida boibu phibamna yaraktrabanina ahing asida oirabasu yengba taredana ima. Ai mama zawbalbu amukta kauruki natrabdi yararoi. Hoi hoi khara thuni hek salaga kaururo. Asumna hairamlaga ningthem mapalda sathokre. Ahing aduda maiba kaubu satkre chenchattuna. Maiba zawbal adubu kaururi. Makhoi ani yam thuna muklai. Mayum adu hek sanglakpagani. Mamana kapagi khunjelama hauna tarai. Buboki isu thoiba kari matauno isuna tauribasibo se hogatlo sumna taugano. Bubokti kanada isu thoiba aina kaugani se buboki nakta amukta lao. Haina mathamoi sokna ahing aduda mahak laukhongduna kapli. Asumna lairena angang adubu ahing asida khoida wa tawduna hatki. Asumna mahaki mabok amaibi amutombina mangonda takpiram kiba kaya adugi matung inna phattaba thabak kaya ma mahakna tawki. Nomagi numit amani ngasidi kari numit thoklurabano khangde. Lai khurumbagi pochai thiba satpaga migi khol matol amada samrai pambi edu hauduna leirammi. Madubu hek urui kanaroi khan mana khara makhutuna pat pat thatlaga mayum tamna prap halli. Aduga chinghi phutli. Sambrai managi singhi aduna makok adubu phazan hek luthokli. Ngasidi mahausaga iman manandaba wakhal ama magi masada phaurai. Khangde magi thamoida ngasi phaurakliba ithil asi yening thagi sairol haibadura. Sakyeng mingsel aduna mangda tham mahaki maithong adubu yengsa nokphet tawsei aduga haizai masilda asumna. Lairen aisi thoina thibadi natteko. Makoina di hainai aisia laisabi aribini nupana pambidabini haidana. Adubu ai karisu nasungbidi amaromda aisia aina pamba nupabu phangdana hekta tokatra. Laiwa tawraga phaba yaina. Adubu ai pamde punsi asya asum tawna hingi haina khanduna ai leibani. Natti ai bausipu kundu parenga muk lienghi gadraba. Sumang mathau pung mayai asidaga kundu pareng adu ikutta pai pamu magi ngaksamda hukpa. Ikai seida ai. Wakal hena nungaira i mahak ngasidi magi thamoida apam nungsigi wakal ama lai. Adubu mahak maikaya somda kai hena makong thangjilude mahaki tawpham thokpa tawi. Karigumba matamda magi manakta lai khurumbiyu haina haizaba mi kaya masu lai. Makoidagi sel mayam ama lauduna makoigi thabak adu mahakna tawbi. Asumna magi punsi lelakibani adubu hausikti mayai pumba samtharaktuna punsibu ningamdana mahak leli hingli. Phamang aduda lairen hipli magi mamit anidusu ngaudong thungkibana sungnung hek nungaitri aduga yet thangba magi makhut adusu lengmu otpa amata ngamtri. Siduna laikre masi pumnamak asi mahakna tawzakiba sing adugi mahainani. Magi punsina asi yawna waraklaw matam asidadi magi mamabu hena mahak ningsinglai. Ima nachayam wari ima matam maduda imana haiba wa aduda nachayna injaramlabadi nachagi hausik oyiba phibam asya asumna khak oiramloiko. Ima nachalale nachagi matawsya ima nangbu yeng ngamlibra. Mamana haibuwa mahakna inkidi lona amaibi amutombigi manakta mahakna hekta satki. Lairen karisu khalunu namana nganglasu tarunu nangnya aboki nakta laktabadi yadeko. Abokna nangonda takpigadaba laiwa kaya ma lairi. Aina hairiba pumnamak singasi nangsu loina haizahau. Hoy abok ay dum lake. Adobo amutombi magi thamoidadi kumdambibu yeklibani. Numit adogi thawdok adu mahak khak kauba ngamde lairenba yengduna hai. Lairen se masigi singse nangna noina magi haksangda haizindaba yadeko. Masa pumba haizilasu yai lona taw. Noigi na mana tumlingaida tawrabasu yai. Kaigino abok sibo. Abok na maramdu ko na haike. Abok na haiba sita nangna taw.
soiba yadeko horen numidangdo aduda hekta tawro noina mana tumlingaida masada haiziluko lairensu hoyabo hai magi masada amutombina haiba wada lawi amutombina haiba wada na achumbani haina khali lairena numidang aduda maman hektum kibaga ngasai mabok amutombina mangonda pirakiba chapku masada lokthokuna maduda yawba ising adu mamagi mamai haksang kharada haithari aduga mahak tumina magi phamungda tumdun laikri ahingni kumdambi masada chot chot lauduna leirambaduda kaino sidia kaino sibo humang la ibo kari mangmangki ge ibo wakal nge hak khalli karino haiba mathanda wakal tazadi phadi mana masa pumbadu napthokli thoini hena khanjilubadi tawrutri asumna tapna numit humni marini leiragadi kumdambi magi haksang pumbadu marang tawba haurai mathanda hena pakhatli nahandagi hakachaba phawbadusu lepte hotpasu lepte karino aingoda oiriba mataw sibo masibu karino lairen mamagi phibam madu ui mamana waba mataw adu ui adu mahak magi thamoida karisu khande imagi bema ima ising yamna khawrani ising khazikta kalauba aingon harakanu nakhut pandro thau hai nang siegi isani ko mamabu nungsiba khangdaba macha nangne nang yam phattaba angang taning de mata aingon harakanu masi yengune pakhona matta haiba kanadaba macha sibu karino hai nangne aine soidana phurakan naramchat adunani adumai tawido nangda siraga phani mabu hek pokliba mama adu phauba asumni hekta mahakna hai kumdambi masanupigi matau masanupigi wahai asida magi thamoi khangba ngamte nongmagi magi phiba masum henjilai nongma ama amutombi laktuna asumna hairami amutombi kanano haibado nang hausikti mayek sengna khanglamlan adun amutombi aidi tawgida khanbada ngamman aingonda singnabana karisu kanaroi karisu khalunuda nangna tawjabana nangna phangjabani nangna sirasu nasanupi asigidi karisu khalunu mabudi aina yokan aina haizariba mahai mayam asia loin hek takpigani kumdambiya sauba yade numit tha aina uba hanjarabasu laireibakta kabadi nangna halamno usitana sumna hairami numit kharani wana leiramlaga kumdambi sikhi hauzikti lairen mabu ising khuya ama phawba pithak pinaba mi leitri makut namadu masu soinai taibang mioi bai khoigi lichatta ai haiba asidagi angamba ma kanagumba ama lei haibasi mahakna khalhauruji mabu ngamba mi amana mabu asiyawna amu yaithatpibani mabu ngamliba mi asi atai kananate maiba chawbalni tombireina kaptuna hai tada aigi isu hatliba mioi to yemna khak thabigan mabu su hat ibema mi mabu hekta hatpadi yaba natte do mabu hatlu tada aikhoi khwaigi mathakta asum aran wayeliba isor lei karisu thoina khangan mana tawbana mana phangani asumna haizaba tarabasu phatrabi leirenbu amuktangdi maithiba piba haibasi mahaki warepni numit amada leirenga chawbalga makhoi ani lai tainai masida chawbana ngamki madugi saibi saithengna leirenna mamit ani da ngawdong thongba makhutna masoinaiba oikhibani phattabi mahaidi phattabana oi haibasi mahak sabsana khangjari yamna wana ima maithak yataraba amako nacha leire ima mamagi maphamda lale haina kayarak haizai yamna wana siba ngamdana phamung aduda sada thaktana masadu kangtrik kangduna sarupola ngakta ngaiduna yamna phibam sadana leiri ikhang khangaudana layoi khraba magi mamana magi minmangda leptuna asumna hairami kaidong nungda phattaba thabak tawroidabani migi phattanaba khaksilloidabani aina tawjabana aina phangjabani imagi bema matam maduda imana haibu wada isana ilamlabadi asumna isana khak oiramloiko ima amuk mangtre leiren waraba magi punsidu sarupola ngakta ngaiduna thabum ama supna phamunga duda yataramlaga mahak sikirami